Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 19 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 36. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 36. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui te leh, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e g'a hpehꞈ tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ nawˬ hui loˍ ve yoˬ. Haˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui haw kaw ve awˬ ha nyi ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ jaw tuˬ yoˬ le. Hollywood hk'a gaˬ gaˬ peuˬ ve hehˆ paˍ awˬ ha teˇ hpaˍ, hkehˍ teˇ hpaˍ, ponˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ Jet Li ceh tiˉ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ Jet Li ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ce awˬ meh awˬ hehˆ paˍ hkawˇ Liˇ liꞈ jehꞈ k'oˆ ve naˍ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui awˬ Jet Li ceh tiˉ shiˍ ve. Shaˉ taˉ na paˍ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve, Jet Li-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ ve nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ meh bvuhˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ leh chi g'a chi g'a chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ chi nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jet Li k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve, Nawˬ hk'aˬ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh mawˬ ve law. Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ le ngaˬ pa suh ve, ca taw yehˬ k'a hk'aw haˍ g'awˇ leh g'a hpeˆ dawˆ jaˇ ve, a shaꞈ 11 hk'awehꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh hkehˍ henˇ ve cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, henˇ ve awˬ hk'aw lo g'a eˍ daꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ laˬ hk'e ngaˇ hk'awꞈ hk'e naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ teˇ tiˉ g'a ve pa taw, g'a ve hpu oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve awˬ e leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga pehˬ caˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 18 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Shaolin k'oˆ ve hehˆ paˍ ve hpaꞈ ve oˉ k'oˍ g'eˇ ve awˬ ha te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ awˬ ha taˍ htawnˍ ve, taˍ htawnˍ ve a taˍ leh yawˇ awˬ meh cawˬ la ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ iˉ mvuhˇ ciˇ jawˬ leh, iˉ mvuhˇ ciˇ leh ce ve a pa taw yawˇ yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a leh zuhꞈ hpui hk'aw ceh g'a zaꞈ leh, maˇ k'ai puiˉ caˍ caˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ a taˍ-oˬ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ kaꞈ, 2004 hk'awꞈ tsunami iˉ kaˆ mvuhˇ, tsunami iˉ kaˆ lonˉ k'awꞈ meuˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htoꞈ pehˍ ngawˇ ngawˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hollywood awˬ ha te kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ uiˍ 170 centimeter ceh tiˉ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ ha htawnˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ laˇ gaˇ, maˇ shawˍ laˇ gaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ Kaˇlaˇ hpu liꞈ maˇ shiˍ ve a pa taw, awˬ ha te kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw hpiˇ e leh, awˬ ha htawnˍ paˍ director chi awˬ hk'aw leh oˇ ve yawˇ ve liꞈ k'oˆ yuˬ leh yawˇ mehˆ hpfuhˇ baˬ pfuhˍ laˇ ve, liꞈ taˍ nehˬ laˇ ve, shawˍ baˬ laˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ taˍ leh ca k'oˆ maˇ peuˬ ve haˍ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ taˉ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve tawˍ ve tsuhˇ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve haˍ ve hkeuꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hpuˇ taˉ ve, ngaˬ g'a hpuˇ taˉ ve haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi teˇ hkui ngaˬ huˉ yeˬ g'a leh g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ te taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ shaˉ taˇ na nyi piˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ taˍ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ lehˬ haˍ ve yoˬ. Haˍ ve chi htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkanˍ g'aˇ ve oˇ ve htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yeunˇ hkanˍ tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ dawˇ law taˍ ve hk'aw te k'ai chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ ve tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve, leh g'a hpuˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ poˬ k'ai tuˬ loˍ ve, peuˬ k'o haˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw tuˬ ve le. Teˇ hk'awehꞈ ve laˇ, maˇ heˆ k'o teˇ ha pa-e ve laˇ, teˇ shiˉ-e ve laˇ, maˇ heˆ k'o awˇ ngaˇ hk'awꞈ ve laˇ, 10 hk'awꞈ ve laˇ, awˬ yanˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yeunˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, haˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, oˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ maw chi maw ngaˬ hui g'a hkanˍ g'aˇ tuˬ ve hk'e le. Oˇ hk'e hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyiˉ tiˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ tcuh laˇ ve, maˇ hkawˇ k'o hpiˆ a k'oˆ ve, pressure k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ laˇ ve, ho laˇ ve, hoˆ tiˍ laˇ ve, leh laiˉ ceuˬ k'oˆ laˇ ve, g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ, haˍ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, hk'aˬ maw kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ bon teˇ pawˆ maˍ htaˇ k'oˆ taˇ jaw ve, resilient k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le hk'a peu-eˬ ngaˬ hkanˍ jaw peuˬ, hk'a peu-eˬ ngaˬ hkanˍ g'aˇ peuˬ k'oˆ hk'e le ve, oˇ hk'e le ve hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ chi hk'awꞈ laˬ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve, chi ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui te leh, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, shiˍ ve hk'e te k'ai chehˇ ve, te ve oˇ ve chaw a htoꞈ ma hpehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ te k'ai chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ ve haˍ ve tawˍ ve tcuhˉ ve nyiˉ ve baˆ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve ceˇ. Yeunˇ hkanˍ g'aˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ gu a ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ laˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ g'a hpuˇ taˉ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ca dawˇ nyi a nyi. Shonˇ ve aꞈ g'a k'oˆ k'o, yawˇ ve yawˬ ehˉ 7000 hkeh, kaˍlaˍ-oˇ 3000 hkeh, nuˇ 1000 hkeh, piˉ laˬ 500 hkeh, ciˉ chi ma ma cawˬ ve, hk'a peu-eˬ g'a shu yuˬ k'ai ve, teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ aˉ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ 10 g'aˇ cawˬ ve, oˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ paˆ te leh hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to kaꞈ teˇ to te leh maˇ shaˉ chu tawˆ la ve, suh la paˇ neˇ-oˬ ve, teꞈ maˇ teꞈ suh maˇ suh g'a hpehꞈ chehˇ a ve k'aw ca ve hk'e le yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo k'o yawˇ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ le, awˬ miˇ ma awˬ hk'aw leh G'uiˬsha chiˇ baˬ leh suh loˬ yaꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ te. Hkanˍ g'aˇ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh ponˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ kaꞈ nyiˇ pun oˇ ve law le. Chi pa taw, yawˬ ehˉ 7000 hkeh cawˬ k'o, 14,000 hkeh hpehꞈ la ve, kaˍlaˍ-oˇ 3000 hkeh cawˬ ve k'o, 6,000 hkeh k'awꞈ hpehꞈ la ve, nuˇ 1000 hkeh cawˬ k'o, 2,000 hkeh hpehꞈ la ve, piˉ laˬ 500 hkeh cawˬ k'o hk'a leh, 1000 hkeh k'awꞈ hpehꞈ la ve, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ shonˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ mehꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh te biˇ g'a tuˬ awˬ pon g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ ve pa taw g'aˇ ve yoˬ. Chi pa taw haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon gaˬ la ve Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Awˬ hkuiˉ peuˬ ka naˉ ve 39 ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Maˇ heˆ heˆ ehˍ beu laˇ ve hk'aiˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, maˇ heˆ heˆ ehˍ she pfuhˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Yoˇsehꞈ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ehˍ she pfuhˍ piˇ leh g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la law le. Oˇ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ awˬ to Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ awˬ hawˉ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˉ ve k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ g'a hk'e k'o, beˬ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ g'a k'o, htawnˍ hk'aw lo kaꞈ yawˇ maˇ g'a loꞈ e k'o, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ cawˬ. Ca hteˇ ve cawˇ ve pa taw g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ chi kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ tawˇ jaw ve naˉ, ngaˬ mawˬ tawˍ kaˇ g'a ve shu maˇ htiˍ. Maˇ htiˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ tiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ paˇ lo ngaˬ miˇ ma chehˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ yaˇ teˇ nyiˇ g'aˇ ciˇ a ve hk'e kaꞈ htiˍ laˇ ve k'oˆ leh, awˬ suhˉ te laˇ ve g'a hkanˍ ve, chi teˇ hkui hk'a gaˬ mawˬ tawˍ kaˇ g'a tuˬ ve license laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ sheˍ. Laˬ tuˬ ve 26 hk'awꞈ shehˆ a pa hk'e htaˇ te laˇ tuˬ ve ceˇ. Suhˉ jehˬ kuiˬ lo g'a k'ai ve, htawnˍ hk'aw lo teˇ nyi g'a chehˇ ve k'oˆ ve, tawˇ piˇ laˇ ve pa taw, maˇ teˇ maˇ g'a chehˇ a shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo ceh teˇ nyi taˆ chehˇ a leh g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve, hpu kaꞈ 73,000 kaꞈ k'awꞈ peu ve, maˇ heˆ heˆ ehˍ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'a hkanˍ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai htaˇ, ngaˬ hui peuˬ aˉ ve shu aˉ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve law. Chi pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, k'awꞈ te hk'awꞈ ve aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ tuˬ teˇ maˬ chi loˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o tawˆ k'ai ve le ka naˉ ve 3 ka naˉ 10, 12 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ chaw chehˇ taˍ ve pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ kuiˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh kuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha g'awˬ hk'aˆ leh maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ chi ve, Hkaˍnanˍ chaw chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ mo ca maweh ve le k'o, 40 hk'awꞈ g'a maweh ve le. 40 hk'awꞈ g'a maweh ve, chi hk'e te ponˬ piˇ ve kanˉ yawˇ ponˬ laˬ ve 40 hk'awꞈ, yawˇ a yaˇ nehˬ 40 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ te gaˇ jaˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ taˍ ve Heˍbrehˇ chaw maˇ shawˍ maˇ caˆ fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ ve pa taw yawˇ g'a hpaw e ve, g'a hpaw e ve le 40 hk'awꞈ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw tiˇ pehˍ pa taw, ehˉ puiˉ hk'aw lo g'a hpaw leh awˬ pfuhˍ Yeˍsuˆ geh ehˉ puiˉ hk'aw lo chehˇ ve 40 hk'awꞈ g'a k'awꞈ law ve, 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ G'uiˬsha kuˬ ve kanˉ k'awꞈ cuˇ leh k'awꞈ te k'ai chehˇ htaˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le k'awꞈ biˇ laˇ tuˬ 40 hk'awꞈ g'a k'awꞈ law e ve, yawˇ ve a shaꞈ 120 hk'awꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chi Moˉseˍ awˬ pon hkeuꞈ ve haꞈ ve tawˍ ve tsuhˇ ve hk'aˬ ma g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le awˬ leh meuˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a loꞈ e taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le, G'uiˬsha k'oˆ a ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law g'a tuˬ ve chi g'a yeunˇ hkanˍ ve awˬ pawˆ laiˉ pawˆ cawˬ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ g'a hpuˇ ve chaw, hoˬ laˇ ve, nyiˉ laˇ ve, va htaw laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ, G'uiˬsha geh bon maˇ g'a lawˬ tuˬ awˬ pon tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ hpehˇ hkawˇ tawˇ piˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ va htaw laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ yawˇ yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a loꞈ e ve yoˬ. Hk'e kaꞈ yawˇ bon lawˬ ve maˇ jehˇ. Bon lawˬ ve maˇ jehˇ. Yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ hpaw e, yawˇ maˇ kawˆ. Hkanˍ g'aˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn, shu hk'aiˉ shu beu ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a taˍ ve awˬ lawn, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ awˬ pon g'uiˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ, bawˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a g'aˇ bawˆ peuˬ, hk'a dehꞈ gu taiˍ hehˉ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ yeunˇ hkanˍ taˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, hkeuꞈ ve haˍ ve tawˍ ve tsuhˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ yeˬ la tuˬ, heh la tuˬ awˬ pon, biˇ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te yeunˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ pon, 119 pawˇ biˇ ve chi awˬ tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo, 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ keu taˍ k'o, nyiˇ la baˆ laˇ ve haˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 ka naˉ 7 leh 6 leh 7 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ-a k'oˆ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw gu laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi hk'e beˬ ve lawˇ ve, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ taˇ chehˇ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh, bon lawˬ daꞈ tuˬ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve hk'aw lo haˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai leh yeˬ k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'a k'o, sha ve htaꞈ hkanˍ g'a ve yoˬ. Haˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'a k'o, sha ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a. Chi pa taw haˍ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ g'a ve lehˬ, nawˬ sha kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon leh hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, haˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ hkanˍ yuˬ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ponˬ laˇ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'a ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ gaˬ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, a shu htaˇ haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'a taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ awˬ bon g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'a ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na e la chehˇ sha la tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ awˬ pa taw, dawˇ haˍ tuˬ awˬ pa taw, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma ha lehˬ maˇ g'a, dawˇ sha maˇ g'a, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve hk'aw yawˇ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Hkanˍ maˇ g'aˇ law lawꞈ ve tuˬ hkanˍ ve htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ, chaw mawˬ chaw cuˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ te maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve kanˉ te ve pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a, ga piˇ g'a kaꞈ yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ ngaˬ hui te piˇ maˇ g'a. Chi pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ, maˇ g'a luˬ k'ai maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˆ riꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ